Hæ, hæ, bræðurnir hérna stattir í Háholti enn eitt Mosfellsbær. Sí, og við ætlum að fara að afhenda fyrsta vinning í vegabréfaleiknum árið 2022 og það engin önnur en Freydís Stefánsdóttir. Við ætlum að afhenda hennar fyrsta vinning og í fyrsta vinning fær Freydís Samsung Galaxy S22. Hún fær Samsung Galaxy Buds 2, hún fær PlayStation 5 og hún fær ferð til Tenerife fyrir alla fjölskylduna með heimsferðum. Herri, hún hefur aldrei farið lútandi. Hún hefur aldrei farið lútandi. Við erum að horfa réttum staði. Felum okkur. Freydís? Þetta jóka! Komdu hérna í vinstofuna. Hvað segir þau? Freydís Stefáns. Veistu hvað er að gerast? Ég er allt í leið með. Þú ert að vinna í enn eitt vegabréfaleik. Já. Ó nei, hva? Tankurinn tómur. Ertu ekki að grínast þetta gamli hrekkjalómur? Sekur, ég að grínast. Hvað var að ske? Ég var að vinna, greinlega. Enn eitt vegabréf. Safna líka fullt af góðum minningum. Enn eitt vegabréf. Takk fyrir mig, enn eitt. Þú vissir þetta ekki? Nei, mér fannst þetta svolítið skrítið að vera að taka til. Er það?